Omu Uganda twinemu nitugyenda tuhushaho kakye, tuhushaho tugira tugira theory haza tugizamu tugigamba, omuntu areeta nka story egwire haza yoona tugizamu because obu obu my sister Nyiteera yaaba nagamba, nyowe story yaitu nibagyeta Butenga, nareebyamu amaisho goona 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 goona. Naronda omwishiki ayombekiire ishe enju yabura yabura Kandi Enju zoona n'ez'aboojo. Eh, kandi ekyaro kyaitu nikyo kikukizayo diguri omu Uganda. Kiri ekyaro Butenga. Hariyo zinga. Speed. Noruga mu kyaro ky'eki kirikukizayo Bakyeta diguri. Butenga hati Butenga. nahati ngyabatiire n'omugaro Abu amazima gamba ekyaro ky'okurugamu. Butenga. Butenga Nibyo mailo. Ahari kwonka Butenga ti eriho okaba mapu ya Uganda. Nari 12 wanoza wanoza Noogigugoringa Okwo Ari nibateesiba amugotere. muhembe. Amatembe amahembe nyowe tinkahuriraga n'eihembe. Anyway, kwonka you, you, you cannot compare the two because hati theory ei nanye namugambe niyo egi. Omukazi ogu omuriyo nomugamba esente naziha hi kuza kwombeka owaabo akombeka n'owiiwe? Ekyo n'ekintu ky'okureeba. Eki baaba nibagamba hati nk'omukazi, maawe akazaara aboojo bana, yaazaara abaishiki bana. Kwonka niinye ndeebereire maawe, niinye ndwarize maawe. Speed. Ndiyo ningambira abandi waare ningamba iwe ninga ningamba akora gye. N'akasente kawe kakagumire. Kwonka ahari maawe tikakuguma. Kandi abaishiki bariho. Niinye mureebereire nka mpurira abantu nibagira ngu nyowe otanzanisa nkaziika maawe, nkaziika tata nka ntamanya eki bakugamba. Mbwenu na nyowe mbashija abatakugamba ngu ndi ow'ekitaro nkaziika maawe, naamuziika gye. I could do, my mother was very comfortable with me, nobu yaakwenda kunaaba nimunaabisa kandi omuhara atakumukwataho. You know? Yes, it's no, no, mwana wangye nandeeberera. N'ahabw'ekyo titukwenda tukigeneralizinge. Ahi nkwikirizana naiwe hariho eki waaba noogamba Nyiteera ahandi ahi nkwikirizana of course tinkagira ngu tinkwikirizana naiwe byona ebi waagamba. Omwishiki naaba nkushweire nituza kuza owaanyu, noobanza ozayo otereeza. Ogura kateni siyana ogura kwonka twaba nituza owaitu you don't care kasita naza owaawe ekyo kyo ninkiza nyowe rindaho rindaho maama kwonka ziriya kateni nomara zindura nka kugira ngu kateni si nebendera ya Uganda hazayo banange kwonka eki baba nibafa aha mwojo baba nibafa aha kika Erizooba twaba tutakatandikire puroguraamu, moderator naatugambira naatugambira ngu hariho enganda ezirikugira ngu nk'abaana baaferwa abazaire baabo, nibaihamu omwojo n'obu yaayekiza emyaka 18 oba ari omu P6 oba ari omu P7 ashwera ataasya. Ngu eka etahwaho. Sebo wahurira nongambiramu omwishiki? Wahurira nibamugira ngu ashwerwe? They pick a boy. Manya omwishiki okushwerwa definitely naba yaza omu Yebare maama. So omwojo tokucomparinga omwojo n'omwishiki tibikubaasa. Wareeba? Hati abantu tugamba aha kufa okwa mukuru wa Koragye. Omwana n'omwojo, ti omwojo omwe? Yes. Hati nagira ngu ekyakubire kikiri. Kwonka abandi abatakukikora n'omwojo ogwe kushwera akasiga omwishiki omuka akagumizamu akashoma, eka neegumaho. Kwonka abazaire baafa baine abaishiki bonka. Boona bakagyenda bakashwerwa. Ahabwa Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina. Eka yaakora ki? Ahabw'okuba abaishiki abo tokubaasa kubakwatira aha ka ishebo. They must go. Baze kushwerwa. Kandi abashwera, omwishiki akuheza kushwerwa nyeteera ataine eka etarimu nyina, etarimu ishe, agira ngu okugarukayo kigumire mere. Kwonka Kigumire. Spade waareeba Kwonka we oriya naakora munonga ngu batamugaya. N'amaka maingi, n'amaka maingi. Nkashanga oku omushaija akaba naakira kumpa emirimo ya Master of Ceremony, bamweta Twagarukaho. Nimubuuza nti noomanya eki? Twagarukaho haine n'eki ati tata akaba ari omwojo omwe omu baishiki mwenda wahurira yaaza kuzaara yaazaara yaazaara omwojo. Omwe nawe yazaara abaishiki mwenda yazaaramu omwojo. Kwonka baagira bati, Twagarukaho. Ahabw'okuba bakaba nibashaba Ruhanga ngu ogwo mushaija kandi we ahabw'okuba ogwo omwojo akamuzaara aha muheru, nawe hati we omwojo yaaza kuzaara kandi hati ogwo twagarukaho yaazaara aboojo hati ari omu boojo mushanju. Waahurira eiziina? Nikyo waaba noogamba eiziina. Twagarukaho. Ahabwaki noogira ngu baagarukaho? Ahabw'okuba yaatamu akoojo. Akoojo nako kuguma aha kaka kakora ki? Ebyo eby'okureeberera ebyo biri minor. Okureeberera omuka, okurwaza, tindikubaasa kuzaara aha ngu ndinzire arandwaze, aa Niinyenda enju, niinyenda ente, niinyenda ebi ndaatsigeho. Okurwaza na gavumenti neebaasa kundwaza. Wagyetegyereza? Kwonka eki bakugamba okukomparinga, you don't compare, ekikakugumaho ndi omuzigaaba. Abaana bangye, abaana bangye abaine Tom, Tina, Tom, Tina, Tekla and Tucker. Hati ninkiba nikimanyisa ki? Ngu bari abaishiki Tina and Tekla bo nibaza kugyenda bashwerwe aba, abairuntu, bashwerwe aba, bashwerwe aba enganda ezindi. Rwawe niki? Rwawe niki? Nyowe ndi omushambo. Abashambo bakore ki? Kwonka abo bari abaana b'aboojo nibazaara ki? Abazigaabo. Nikyo bakora abazigu aba bakanya abazigu aba bakanya ogu hati ogu you can imagine okuba oyine abaishiki baawe bakashwerana na different ngana omushambo omusingo bogyenda manya kwonka iwe na noriya camera man imwe nimutekwa kuzaara ki Eka. Notekwa kuzaara eka so nikyo baba nibamanyisa kwonka kubakukiteeka omu women what abakazi Emancipation Ai, Matembe ninkiriza nawe omu bintu byona kwonka kugira ngu omwojo n'omwishiki nibashushana kandi we Matembe atari waabo.